che saranno 30, 35 anni che non vedo un paio di sci.